Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita laban meda agi bisi ga bala ke dua tiga iku duduk deruai taja pen nadai entu mayuh nadai ngala ke bisi endar pajak ke aja ga tu becherita tang enti inyu nadai enda ila tutup ku ga siti ngambi ke menuh ke siti pia deh ko. Ati aku din laban meda nyau kurang ga orang ke bisi duduk deruai diatu engka meda benung mayuh pengawa. Nyadi nadai ngawa ngambi kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah disediaka ba Panggau Pengingat Channel. Nyadi pia mega bepesan ngagai unggal aku Juni arap ke iya ulih ngirum tampung cherita tu laban ke sekali tu ke dibacha aku iya ke diberi iya tu tusun ke 23 tu nyadi ngerampit tusun ke 24 tu lagi. Nyadi udah nya nadai agi nganti tampung ke diberi iya baru, baru aku ulih becherita baru ba Panggau Pengingat tu. Nyadi peninga penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 21. Nyadi tusun ke 20 cherita tu deleka ke aku naka Jeluit iya ke baru ka beranak madah kediri pedih perut. Nyadi tenda mukai-mukai tak nadai bangat lama. Orang ke sepadah sida ke datai kia. Kenu ko cherita, dia mejeluit lalu beranak, ngada ka anak indu siko, manah tampin iya tak besai depeda sida iya. Nyadi utai ke nyelai bisi nyadi ba anak jeluit tu. Anak jeluit ada tak ngemai. Ngepan indu enggau lupung sigi nya utai ke ngasuh sida iya alit ati ari ni iya bulih ngepan orang indu enggau lupung sigi debai iya ada ari perut jeluit tadi. Nyadi kenu ko cherita baru ka beratika lupung iya ke debai anak iya nya ada tudah Lipa. Ka angkat dia metinchin ajih Lipa lalu bejako, Aka, ninga deh aka ku Lipa. Pia deh ko tinchin ajih. Enti deh meda lupung iya ke debai anak deh nya ada. Nyadi semua utai ke dalam nya endang perengka kena orang nyadi manang. Anak da nya ila enti udah besai iya deka nyadi manang ke ngasi, sidi, engkerabun bisi, ubat kena beyau, batu ilau enggau semua utai engkerabun ba lupung ke debai anak da nya ada. Pia deka tinchin ajih nya. Bejaku enggau Lipa. Nyadi endang baka orang bukai ke ngelama tu kenu ko cherita gaga meh Lipa seduai bini iya meda anak diri ke nyau udah ada. Anak keterubah nya iya ga indu betul amat nitih utai ke dipadahka orang dalam mimpi. Lalu bisi mega orang bejako enggau iya, Tinchin ajih pan bisi madah, Anti anak de nya ada ila, gaga ke nama Sima. Pia deka orang nya, ko Tinchin ajih iya bejako suba. Nyadi lipa kenu ko cherita, ingat utai ke disebut Tinchin ajih ngagai iya. Enda. Nganti orang ke nanya, Lipa enggau bini iya lalu berengkah ari sehari nya ari anak iya ada, seduai endang ngangau ke nama anak seduai nya Sima. Kenu ko cherita, tampin anak iya ke besai sereta burak chukup manah dipeda, dipelaba ke endang sigi bajik Sima tu enti iya nya udah dara ila enti nitih ke ari banding tampin iya nya. Pia deka ati seduai din orang bukai pan bekenya meh ngasai ke meda gamal anak seduai nya. Nyo nyu enda berasai meh seduai ke begulai enggau Sima nupi Sima nya hari beganti hari, bulan beganti bulan, taun beganti taun. Leka kitai ngenang utai bukai ke bisi nyadi ba sida dia. Kitai nyu ngenang Sima nya kemansang besai. Nyadi pemansang besai Sima tu kenu ko cherita manah nadai menawa enda sakit iya maya nya. Nyadi gamal iya ga amat baka ke dipeda sida agi mit suba makin besai agi makin manah agi makin besai agi makin bajik agi. Nyadi orang bukai ba rumah nya kenu ko cherita nyau berasai rindu meda Sima nya. Udah ga gamal manah adat basa sereta enggau pemagas tulang gawa. Nadai nemu ngelak ka pindai orang bukai tusah pan ditulung. Empa pemanah Sima nya. Nyadi sida serumah kenu ko cherita rindu magang meda perangai enggau ulah ke dikereja Sima nya ba rumah dia. Udah ga apai sigi tegal kering, indai ga sigi manah ditampung ga tubuh anak. Nadai endur mantah sida sebilik tu pia deh ko. Orang ke diau dia ngenang tudah Sima. Nyadi kira nyau berangkat dara meh tudah Sima diatu. Benung pemanah dikayam mata sida ke bujang. Dia Kumang enggau Lulong lalu bisi ngenatai kediri ngagai sida Sima kia ngagai sida Lipa ngabas kia. Nyadi datai dua iko nya dia lalu bejako enggau Lipa seduai Jeluit. Lipa, Jeluit pia deka Kumang bejako. Nyadi anak seduai da nya. Nya udah besai daripada aku. Nya udah berangkat dara. Nyadi udah tau iya nya nyadi manang ke diatu. Berengkah hari diatu meh. Pia deka Kumang bejaku enggau Lipa seduai Jeluit tadi. Ndai pia deka Lipa bekeni ko. Tumbuh tam pegal ngasuh iya nya nyadi manang. Bekeni ku iya nya lalu bedau batu ilau pa nya enda ngelala. Pia deh ko Lipa nyaut Kumang. Ooh Lipa Jeluit nadai utai dikirau ke seduai nya pama kami udah ngasuh. Nadai utai ke enggai nyadi. Nadai utai kena ulih. Enti kami tu udah bejako. Pia deh ko Kumang bejako enggau Lipa seduai Jeluit. Ndai pia iya. Iya kemaya nya deh. Nga iya ke nya tau diguna nyadi manang. Pia ke ko Lipa nanya Kumang baru. Oh nya nganti kendua datai baru madah. Nyadi tu, kira ngabas iya dulu meda iya ke udah tau enggau empai tau tang da peda udah tu bisi kedua datai baru ila. Nya baru iya tau dikena kita tau diguna enti ka menua udah madah tau. Pia deh ko Kumang. Au enti pia ni ko kita, kita ga nemu agi mutar ke utai ke baka nya. Pia deh ko. Lipa seduai Jeluit bejako enggau Kumang. Ha. Nyadi kenu ku cherita, nyau besai nal meh tudah Sima diatu, nyau benung pemanah utai, benung tau ngerindu ke leka mata orang ke meda. Dara Beketan, Sima, dia meh apai iya Lipa enggau indai iya Jeluit lalu ngasuh Sima nya diau ba Meligai. Nyadi makai, mani, semua pengawa endang ulih menyadi iya dua iko nya ngayung ke Meligai kin. Enda dasuh nurun. Pia deko kereja sida tu ngagai Sima. Mentas deh. Nyau kelalu mentas sida tu enggau Sima. Nyadi menyadi Sima ke nama Jarau enggau Gidam. Enda nemu lejo kenu ko ngayung utai ke meligai kin laban menyadi seduai iya indu ka siku nya aja tiga sida menyadi iya. Nyadi Gidam enggau Jarau tu laki nyadi dua iku nya meh ke besilih nganyung utai ke meligai nama utai ke kena nama utai ke dempa nganyung ai kena mandi. Kenu ko nya amat mentas sida tu ngibun sima. Nyadi bala orang laki tauka sida serumah orang laki ke bukai bisi ngenatai ke empu kiya laban Nemu Sima tu sigi manah gamal suba lebuh maya sida ke meda. Tang diatu sida nyu lama enda meda. Tentu Sima tu udah bajik dara benung pemanah pia ku sida iya. Bisi ati sida iya ka nguji-nguji ngabas Sima laban nya endang dipelaba ke udah dara. Tang mah utai ke nyaga Sima. Bangat pama kenu ko. Ular belalang bisi, remaung bisi, antu gerasi bisi, macham utai ke nyaga Sima sebedau datai ba meligai Sima din. Nya, dini nya alai abas deh. Nyadi meda baka nya nadai sida iya ka nguji kin agi laban udah nemu utai ke nyaga nya bangat enda alah tempuh deh, enda alah tengah. Bedau datai din nyudah mati di baruh dia. Laban utai nya tadi. Nya sida nyu nadai ati ka nguji ngabas sima agi udah nemu bisi orang nyaga. Nama deh nyamai meh sima ke diau din nadai buntau nadai dikachau nadai dabas orang. Nya nyamai baka nya. Uji kita dikurung baka nya nyamai. Nya, tentu kita ka memeda orang ke datai ngabas kita enda pia iya. Aku enggai ku enti baka sima tu. Tang kati ku enggau iya pa nangi kapai nya, orang pa nangi mega enda entu berani kin ukai ta nangi ketedung remaung aja. Apai nya siku ari orang da kenakut ku orang ga nya, lipa nya. Nya. Nya nama badu kitai umbas kitai ngenang. Sima ke diau ba meligai ke nyau udah dara. Diatu kitai nyu ngenang sida iya ke diau da baruh hari tu ukai ke ba meligai ku aku tu. Bala orang bukai ke dia. Tak enda mukai-mukai. Kira nyau lemai amat hari. Dia mah indai tudah demung. Lalu bisi ngenatai kediri ngagai sida lipa kia. Nyadi meda tak bisi orang datai dia melipa lalu ngasuh indai demung nya duduk. Siko nya duduk iya lalu nanya, Nai, ka peda nanya. Enggai ke kumbai kita jugau ga. Meda tak datai maya tu ku aku. Pia deh ko Lipa. Nama pejalai dek tak ngelaun tu datai deh wai. Bisi utai deh padah, bisi utai ka tanya deh pinta. Pia deh ko Lipa nanya indai Demung. Eh bisi. Enta berumban meh asai pejalai aku tu. Pia deh ko indai Demung. Nyadi aku tu ka madah ke dek. Tuai rumah, anak aku demung nya tak raya amat sakit. Enda nemu bekeni ku enggau nya. Pia deh ko indai demung. Nyu enggai makai nyau enda dapat anak ka makai ngirup ai pun enda ulih. Angkat pun ka tusah. Pia deh ko indai demung bejako enggau lipa. Apu. Raya amat ga demung nya sakit wai. Pia deh ko Jeluit bejako enggau indai demung. Nya meh wai tak ngenyit pulai mandi lemai mari tumbuh tak rebah lalu nadai nemu utai. Anang ga ka makai ngirup angkat peda dapat nya dia aku enda nemu kati ko enggau nya. Ambih engka utai ke bisi apai iya dia utai ke bisi kendua diunsut ngagai demung nya. Anang ga ka angkat engkebut penda ditanya penda enda ulih merengung anang ga ka nyaut. Pia deh ku indai demung. Nyadi nganti meh nya. Ka penda pia jako. Pia deh ko indai tudah demung. Nya. Nai enda maku tenemu ku enggau deh. Anti nya tang raya nya. Berunding meh beki dini enu bulih manang ke patut merubat anak deh nya wai. Lapa deh anti nulung bepadah. Enda baka ke enggai sida lipa nya deh. Pia deh ko. Jeluit bejako enggau indai Demung. Enda wai. Bekenya ku iya. Nyadi nyau kepuas meh ka menua ke dunga-dunga nunga anak aku Demung ke sakit nya. Tinduk enggai meh asai nya. Enggai enda meda iya. Angka nya tak enda nemu kitai agi tak enggai nyadi engkebut. Nyuk buntau meh kenua ke nganti dia enda nemu berunding. Tak enda mukai-mukai apai tudah nemuang tak bisi mimpi. Dasuh orang ngangau ke endo jeluit ngama demuang nya. Pia deh ko. Indai Demung bejako enggau Lipa seduai Jeluit dia. Nyadi kenu ko cherita, tusah amat ati Jeluit enggau Lipa nya laban Kumang lalu empai enggau Lulong deh lalu empai datai baru madah ke Sima nya udah tau diguna. Nyadi manang tau dasuh belian deh. Tang apai Demuang ga bisi mimpi dasuh orang ngambi Sima nya belian ke Demuang. Nyadi meda baka nya. Panjai seput ditarit Lipa. Hah. Ku ati Lipa, ukai enggai aku tu nulung. Nama mimpi enggai nulung diri sebala. Iya ke sakit baka nya. Nyadi indu Sima nya empai ga dipadah ku ira tau nyadi manang. Empai tau dipadah ku ira tau belian. Tang utai tu nyu nyadi tumu agi ari utai ke ka dipadah ku orang. Kumang enggau Lulong enda ga datai jampat madah ke nya. Pia deh ko Lipa bejako kediri deh. Beranau nengali. Kasih meh iya nya. Meda demuang nya ke sakit ngeraya nya nyuka mati. Ha. Nyadi lebuh maya Lipa ke berunding ke demuang sakit ngeraya nya. Kenu ko cherita. Dia tinchin ajih Lipa lalu bejako. Aka. Anang dek irau utai ke bekenya deh. Nadai nyadi ke penanggul nya ba endo sima nya. Ambi deh aja lupung iya ke debai endo sima nya ari ada. Bisi magang utai dia. Nyadi bai deh kin sima nya belian ke demung nya. Nadai utai kena aleh. Utai dipelian ke sima nya. Pia deh ko Tinchin Ajih Lipa bejako enggau iya. Ninga baka nya kenu ko cherita laban Lipa tu pan kasih. Dia bia tadi lalu angkat. Lalu dambi iya lupung iya ke dibai Simba nya ari ada lalu dambi iya Simba ke meligai kin. Kenu ko cherita nya dia meh seduai iya lalu mansang ngagai sida demung. Nyadi kenu ko cherita maya nya indai demung ke datai kia tadi ukai datai kusung nya bisi bebai ke piring. Laban kebuah nya bebai ke piring enda disebut kitai tadi beduduk ari apai demung nya ke bisi mimpi ngasuh ngambi sima nya belian ke demung. Nya kebuah ngemai piring. Nya nama deh sida iya pan lalu angkat bejalai ngagai sida Demuang kin. Nyadi bejalai meh sida iya ngagai ruai sida Demuang ukai Sima enggau apai aja Jarau Gidam Jeluit pan bisi mengau bejalai ngagai sida Demuang kin. Nyadi datai ba ruai sida Demuang sida perlu tama ke bilik. Datai di bilik dia sida lalu merening Demung. Kenu ko cherita, Demung sigi udah nadai nemu orang agi. Seput pa nyau jarang deh tarit iya. Endang sigi mati meh nya deh. Anti ukai manang ke bisa, manang ke sigi sidi sigi ngasi, sigi nadai peluang idup. Demung nya deh peda sida iya. Pama seput nyudah lungak-lungak. Sekali lama ga seput nya ke bisi dipeda. Nya nyadi meda baka nya dia Simba lalu bejako, Ibo pia deh ko Simba bejako enggau apai enggau indai Demong. Nyadi enti nadai utai bukai ka dikereja nadai orang bukai da enti awak ka aku mupuk. Belian kia, nyau sinu meda, nyau kasih ga aku meda demuang nya. Pia deh ko Simba, ni nemu angka nya amat tau baik tau manah iya ga kita nyau bisi mimpi ngasuh aku belian kia. Pia deh ko Sima tadi. Nyadi ba orang bukai kenu ko cherita endang sigi nadai peluang medemung nya idup tang ba Lipa laban Lipa tu ke udah delalau tinchin ajih udah dipadah tinchin ajih endang sigi ngasuh anak iya Sima nya belian ke demung nyadi. Asai ke bisi peluang meh demung nya idup enti udah dipelianka anak iya Sima nya. Pia deh ko runding tudah Lipa tu tadi. Nya nama deh ka mupuk belian tudah Sima. Nyadi iya pa lalu nyengkau lupung iya ke dengkah ke apai dia tadi laban. Lipa ke ngemai lupung tadi. Enda nyengala bangat besai lupung nya dekah ke dia. Nyadi Sima lalu ngambi lupung nya tak ditarit Sima utai ari dalam lupung nya. Peda pansut puak kumbu. Te nadai enda ngemanah nya. Nadai ngesida iya ke dibaruh hari dia bisi ngembuan. Bungai puak kumbu ke ngemanah nya deh. Dia meh semua sida ke bisi enggau meda Sima nya belian tekejit magang. Enda kala meda pemanah ukil puak kumbu nya. Nyadi siti da utai ke ngasuh sida alit ati. Lupung nya enda bangat besai. Tang puak kumbu nya umbas iya pemesai tau ulih disimpan dalam lupung nya. Ukai nya aja. Utai bukai iya ke bisi dia. Nyadi kenu ko cherita Sima lalu bembuk. enggau pua kumbu nya. Nyadi sima ke bembuk enggau pua kumbu nya, nya empai merubat iya. Laban sima tu ka meda dini endur semengat demung nya ke diatu. Kenu ko nyadi udah dipeda iya semengat tudah demung udah dambi iya lalu dipasuk ke iya ngagai demung. Nyadi kenu ko cherita udah semengat nya dambi iya tadi dia mia Lalu miau ke batu ilau nya baru, nemu kita utai ke batu ilau. Nyadi kena iya nengau dini endur semengat enti iya jauh tauka semak ngena batu ilau nya meh. Tang iya bembuk nya nya iya ke nangkap nya. Iya ke ngabas nama utai ke ngachau orang ke sakit deh. Mayuh macham iya bembuak siti, iya nitihka leka beras enti iya bembuak nya ngagai semengat nyin. Nyadi enti iya nengau nya pia mega nemu dini endur semengat manah tauka jai entara entu enggau kitai temu manah magang. Nyadi maya nya utai nya udah ulih dikereja Sima magang-magang. Nyadi kenu ko cherita Sima tu. Laban endang sigi dasuh orang Panggau nyadi manang ke sebisa, sidi sereta ngasi nyadi nadai entu tusah. Iya ke belian ke tudah demung semengat pan ulih ambi lalu dengkah ke ba demung baru. Kenu ko nah luput mih enti munyi ko. Padah ke ditu bisi luput enda lama tudah Sima tu tadi. Nyadi kenu ko cherita udah Sima nya ngengkah ke semengat ngagai pala tudah Demung. Dia mih indai Demung lalu nanya, Ai kati baka endo Bisi temu dek semengat iya. Dini endur semengat iya tadi. Nama utai ke ngawa iya deh endo. Pia deh ko indai Demung. Iya enti enda ulih enda iya ngengkah ke nya ba pala ba punyu aji siko nya. Nya tang enggai enda nanya. Angka enggai enda nemu meh. Keran ka nemu nama utai ke ngachau anak iya. Eeh ibo. Udah ulih meh nya bai aku tadi. Ambi aku. Iya nama ngawa ada endo, dini dek nemu semengat iya. Nya meh ibo tak debai antu ke dalam ai semengat iya tadi. Nyadi udah, udah dambi aku. Pia deh ko Sima bejako enggau apai enggau indai Demung enggau bala sida ke bisi dia. Kenu ko. Nyadi Kenu ko cherita, taja pen semengat Demung nya udah de pasuk ke Sima baru ngagai pala iya, tang Demung empai lalu angkat, agi lemi. Nyadi agi tusah ati apai enggau indai Demung nya meda Demung. Ukai ke ngumbai enda pechaya ke Sima, laban nya mimpi kati ke nyebut enda pechaya tang mia tusah. Meda anak nya lalu empai kering taja pesemengat nya udah dipasuk ke sima ngagai punya aji tudah Demung. Nyadi seduai lalu beteritik ai mata meda anak seduai lalu empai angkat. Eh ibo aya anang tusah ati seduai nadai ngawa gerai meh. Demung nya legi deh. Pia deh ko Sima. Tang taja Sima munyi nya kenu ko cherita. Apai enggau indai Demung agi betusah ati laban meda Demung nya tak empai angka. Nyadi baru tak udah bejako Sima madah ke Demung nya gerai legi. Dia meh. Demuang lalu nuduk kediri. Duduk Demuang kenu ko cherita lalu minta ai lalu madah kediri ka makai. Meda baka nya lalu berumban indai tudah demung ngambi ai enggau ngambi pemakai. Bayak meh nya enti baka tu. Sidi amat meh endo sima tu. Pia deh ko apai enggau indai demung sereta orang bukai ke bisi enggau dia kenu ko. Kati ku enda sidi sigi manang ke dasuh orang Panggau. Nya nama deh udah nya teresuah pekih asi tenak berasai empai pulai. Sida Sima, sida Lipa, sida Jarau, Gidam, Jeluit ari bilik nya enggau bala bukai dia. Demung nyudah baka kitai tu. Kenu ko cherita. Nya, nya meh pengaga apai enggau indai Demung kenu ko meda anak seduai nya udah gerai. Nyadi Demung gerai jam kitai pan gerai ga akai peninga. Au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 22 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 23 au nganti maya bisi hari endur ku ngenatai ke ngagai kita ngambi ke bisi kena kitai beperindang nyadi udah tu legi angka ku bisi peluang ngenatai ke siti da cherita ba Dian Linang Channel ga kena kita ninduk kediri malam tu. Nyadi ba channel tu agi digalau-galau aku laban tampung cherita tu empai mayuh. Enti dipajak ke aku legi nyu putus iya. Nya kebuah aku ngalau iya nyadi peninga arap kita mujur gerai lantang dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.